Ok, mér langa að kannski að fara aðeins yfir þetta því ég fekk spurning um þetta bara að útskýra hvernig þetta módel virkar. REST er þá bara aðferðafræði. Það sem er að fara yfir er HTTP, GET REQUEST eða POST REQUEST sem að þið þekki mjög vel. Þetta er bara GET eitthvað og ef þetta er native app, ég myndi ykkur að þetta native app sé einhver svona snjallsímalausn. Þá er þetta eitthvað app sem er að keyra og það ætlar að sækja gögnin sem eru á miðlaranum einhverstaðar hinum megin. Þá býr það til einhverja svona fyrirspurn, gett fyrirspurn, sendir það á vefþjóninn, vefþjóninn tekur þetta og sækir gögnin í gagnagrunnin og býr til svona JSON til dæmis, XML kemur líka til greina. Einhvers konar grind utanum content, gögn. Þetta fer síðan tilbaka í appið og appið displayar þetta í bara sínum viewum sem það hefur. Flest þessi app eru svona model view controller högun. Þannig gerist það. Síðan í content management systeminu, ástæðan fyrir því að ég set það inn, er það að fyrir nokkrum árum þá vorum, þegar við vorum að vinna fyrir hérna danske spil, Ríkislottóið í Danmörku, þá var í raun og voru allt saman hardkóðað í einhverja JSP-síð. Þannig að þegar að koma páskar eða jól eitthvað, þá myndi vel setja svona inn jólakúlur jólinn og eitthvað svona, breyta litnum í svona grænt og rautt, svo var allt gult á páskanum og svona. Þá þurfti ég að fá patch og fá forritara og testa í tvær vikur. Og þetta er náttúrulega algjör vitleysa að gera þetta, þannig að við tókum þá stefnu, mér tókst að fá það í gegn, að bara nota content management kerfi, við umsýslu kerfi. Mér var alveg sama hvað það var, WordPress þess vegna. Og við gerum það og þá tókum við, þá gáttu okkar viðskiptavinni nota hvaða CMS sem að ég vildu. Við vorum síðan með default eða menn vildu nota hann, sem minn gerðu það. Og þá gáttu menn farið þarna einhverjum sem er og breytt þessum síðan. Ok, en hvernig kemur okkar efni, sem til dæmis að við erum að búa til síðu sem að byrti lottó með hana þína, keiftir miðar og allir vinningarnir sem það fengið. Danindir, þeir eiga útlitið allt saman, þeir eiga síðuna. Okkar content er þá búið til með því að láta þá fá JavaScript chunk, bara smá JavaScript bút, setja inn í síðuna hefur sér og JavaScriptið, þegar að síðan er að rendast, þá kemur JavaScriptið, kikkar inn, JavaScriptið fer, býr til REST kall, sem er þá bara gett fyrirspurn, sækir JSON strengin, popular HTML. Þannig að ekki tekið eftir, þeir eru að lóta síðum, svo kemur allt í svona býða og þá svo kemur contentið. Það er þessi arkitektur. Þannig að við eigum svona fullt af widgetum, login, widget, registration, fullt af svona widgetum sem eru sett inn í CMS-i. Þannig að þannig setjum við upp. Og síðan það sem ég var að tala um fyrir breykið okkar, það er þetta hvernig við skölum við þetta út. Jó, við keyrum fullt af þjónum. Það er tvær leiðir til að gera þetta. Við getum annars vegar búið til load balancer sem er þá bara box sem að fer fyrir framan allt saman, tekur alla requestana og segir ok, þessi request fer hingað og þá fer hún alltaf hingað. Svo kemur næsti, þessi request fer hingað og svo næsti. Og svo þegar það er að koma fleiri vélar inn, þá bara bætist það við fleira. Hinlegin er að klostra þetta og þetta er allt eitthvað sem við ætlum að tala um miklu, miklu setna. Þannig að þessu konar bætt við, áskorunin er database. Hvernig ætlar að replikera databasin. Þessin eru þessi NoSQL til, að því að Oracle, Microsoft SQL, þeir skalast ekki með fleiri milljón notendur. Það er bara of mikið álaga. Og til dæmis þegar við erum með þessi kerfi, við erum kannski með 5000 terminala hann úti. Það er hægt að höndla það með einu database. En það er takmarkur sem við viljum ekki hafa. Þannig að við þurfum að skala databasin líka. Eitt um þetta hugtök, menn tala oft lagskipting, ég á þetta tala mjög mikið layers. Layers og tiers er þetta ólíkt, tiers sem eru svona vélin, það er að segja vél, og layer er þá bara eitthvað abstrakt hugmynd. Og ég get verið með bara abstraktsjónir í huganum, og það er lagskipt, hér er viewið, hér er þetta, og það er allt keypt á sömu vél. En databasin eru þá sér tier, og svo eru vélar fyrir vef, og svo HTTP vélar. Og aðeins klientana sem að við stöndum fram fyrir, við erum með fjóra tegundir, HTML bara í browser, mjög einfalt, allt server-side, strenginni komið yfir,
Þetta svona eins og vefurinn var fyrstu árin. Native applicationir, bara Windows forrit eða iOS forrit eða hvað sem. Þarna eru kostirnir við náttúrulega að kostirnir eru náttúrulega að þú keyrir á vélinni, þú getur notað hardverið bara beint. Það keyrir beint á jafninu. Í staðins að fara yfir vefinn og sækja það dót. Svona hísla applicationir, þetta var vinsælt þegar Flash var upp á sitt besta. Og rátt að gera Flash. Svo kom Steve Jobs og vildi ekki setja það á hérna iPad vegna þess að það tók um mikla orku. Java Applets það dó miklu fyrr. Þetta var allt saman erfitt að keyra inn í einhver öðru. En það gekk Flash var mjög cool tækni þegar hún var upp á sitt besta en hún hefur svona HTML5 hefur svona verið að taka yfir Flash. Svo ef þetta keyrir ekki á símanum þá náttúrulega er vonlaust að vera með Flash í dag. Og síðan það sem var kallað á tímabili Rich Internet Application. Þá kom einhver bylgja sem hétt AJA sem var eiginlega gamalt trikk sem var eiginlega að nota JavaScript. Og þetta það módul sem við erum að tala hér í dag. Það sem við erum að gera JavaScript, Calls, REST API eða SOAP servisa, sækja kökni. Þannig að þetta það sem við erum að gera. Eins og við varð að kallað Rich Internet Application. Þetta notið enginn það hugtak í dag. Ok. Ein svona leiðileg not true spurning. Which of the following statement is not true? Versioning is only challenged in the client server model. Yeah, layers need not to be on separate machines. Web servers can be used as application servers. Scalability is achievable by duplicating the system.